나들이야 도마 야베 루스도 유베 권대가게 에 긴두 남발랭게다 되네 Więc najpierw chciałbym powitać wszystkich członków Sangi z klasztorów męskich i żeńskich Indii, Nepalu, Bhutanu oraz wszystkich przyjaciół w Dharmie z różnych centrów Dharmy oglądających przez internet, a szczególnie tych oglądających w Chinach, w tybetańskich regionach w Tybecie. 치료비 주다초 디즈고리아 Więc wczoraj mówiliśmy o 6 ortodoksyjnych szkołach hinduistycznych. Przedstawiłem je bardzo krótko. Dzisiaj zaś 아는 다 가져야 따와 간데 중요해 따와도 주다 간데 중요해 다 디즈고리아 chciałbym przedstawił 제가 안티 inne poglądy, które rozwinęły się w owym czasie w Indiach, poglądy inne od tych 6 głównych hinduistycznych szkół. 딱한다 천지기 Więc, 이기 naj- więc dzisiaj będziemy mówili o poglądach niebuddyjskich 나바상게 베고 i, i dzisiaj w ten sposób zakończymy e, jakby o rozważanie dotyczące niebuddyjskich szkół i poglądów, zaś podczas kolejnego wykładu przejdziemy do buddyzmu. 다 지당기 가져야 다 떠죽 답에 중요해 뒤급 서머베 뒤급 뒤급이야 또 Podczas za czasów Buddy 다가게 링이 중벌했어 다 릴지디 가래산 천지 브라만 były dwa jakby nurty praktyki 가래산 praktyki dharmy. Byli praktykujący, którzy nazywali brahmanami, a drudzy nazywani shramanami, czyli 링이 중벌했어 duchowymi, praktykującymi duchową ścieżkę. 아니 점수 브라만 Więc ci, którzy podążali za Wedami, byli nazywani i tekstami nazywanymi brahmanami, a ich nazywano właśnie brahmanami. Oni praktykowali, zaś ci, którzy praktykowali religię niezwiązaną, stojącą w opozycji do Wed, nazywano shramana. Więc shramana to znaczy kogoś, kto praktykuje. Kiedy tłumaczono ten termin na tybetański, to przetłumaczono, że jest to ktoś, kto trenuje się, ćwiczy dobro, czyli gejong. Więc ci ludzie praktykowali dharmę w inny sposób niż nauczały Upanishady. Oni bardzo często porzucali domy i zaczynali wędrowne takie życie, podróżując z miejsca na miejsce, z kraju do kraju, czy też z regionu Indii do regionu Indii w tym przypadku. Czasami praktykowali ascezę, najczęściej praktykowali ascezę, żywili się tym, co dostali w formie jałmużny, więc oni jakby porzucali jakby przyjemność i komfort życia domowego, bardzo często od bardzo młodego wieku i praktykowali jogę i ascezę, by osiągnąć stan wyzwolenia.
Dlaczego ludzie praktykowali w ten sposób? W tym czasie tak właśnie ludzie myśleli, taki pogląd jakby e, wiele w tym czasie jakby to był taki okres wielkich zmian w myśleniu, w filozofii, w poglądach na życie duchowe i życie w ogóle. I te nowe poglądy właśnie według więc tego rodzaju praktyka była zgodna z tymi nowymi poglądami. Inną kwestią jest to, że Indie były bardzo zamożnym krajem wówczas. Cały ten region był bardzo zamożny i też ciepły, gorący, więc ludzie nie potrzebowali, ludzie nie potrzebowali zbyt wielu ubrań. Poza tym w takim ciepłym klimacie jedzenie bardzo szybko się psuło. Jeżeli jakaś rodzina nie zjadła wszystkiego, co ugotowała, to na drugi dzień te resztki były już niezdatne do jedzenia. Więc, więc bardzo często takie resztki po prostu wyrzucano. Ci zaś, ci szamani, którzy praktykowali właśnie takie wędrowne życie i prosili o jałmużnę, otrzymywali właśnie te resztki jedzenia bardzo często i dość. E, Więc i nigdy im nie brakowało jedzenia w ten sposób, bo ludzie zawsze mieli jakieś resztki, ludzie zawsze ludziom żyło się też dostatnio, nie byli jacyś bardzo skąpi, e, więc takie życie było możliwe. Można było w ten sposób podróżować od jednego regionu do drugiego, z jednego miasta do drugiego i tak dalej. Więc mówi się o tym, że to był taki nowy sposób życia, taki nowy styl życia, który się zaczął upowszechniać w tym czasie. Więc takie porzucanie rodziny i domu i podróżowanie po kraju w ten sposób było dużo prostsze niż teraz, dużo prostsze i było takie no, ekscytujące, pełne jakby nadziei i e, bardzo wielu młodych ludzi, również ludzi, którzy urodzili się w dość zamożnych rodzinach, porzucali rodziny, porzucali domy w poszukiwaniu prawdy, w poszukiwaniu duchowości, w poszukiwaniu wyzwolenia. I to się stało bardzo popularne w owym czasie. Więc patrząc na to z jednej perspektywy, w tym wieku filozofii pojawiło się bardzo wiele nurtów filozoficznych, bardzo dużo poglądów i opinii. Wiele pism, które wtedy powstały, nie przetrwały do dnia dzisiejszego czasu. Tak jak mówiłem, przetrwały w zasadzie pisma dotyczące tych 6 ortodoksyjnych hinduistycznych szkół, o których mówiliśmy wczoraj, oraz pisma dotyczące buddyzmu i dżinizmu. Ale wszystkie inne zaniknęły, zostały zniszczone. Ale to nie znaczy, że poza tymi 6 szkołami, buddyzmem i dżinizmem nie było więcej żadnych innych poglądów filozoficznych ani szkół. Po prostu one nie przetrwały do dzisiaj. Badacze patrzą na ten okres pod wieloma różnymi względami, jakby patrzą badają te teksty z różnej perspektywy.
Na przykład ten podział tych 6 ortodoksyjnych szkół hinduistycznych, 6 darszan, to jest tak w gruncie rzeczy dość ta nazwa i ten podział jakby został stworzony niedawno, to znaczy długo po tym, kiedy te szkoły powstały. W tym wieku rozwoju indyjskiej filozofii nie istniało tylko tych 6 szkół filozoficznych, o których mówiliśmy już wcześniej. Buddyjskie pisma mówią czasami o 92 lub też 62 różnych poglądach filozoficznych, które istniały wówczas. Czasami w tekstach buddyjskich mówi się o 62 błędnych poglądach albo o ludziach, którzy utrzymują 62 błędne poglądy. Na przykład mówi się o tym na przykład w Brahmajala Sutana, w sutrze sieci Brahmy. Właśnie w tym mówi się tam o tych 62 różnych poglądach. Dla obecnych badaczy ta sutra stanowi wielkie źródło wiedzy na temat tych różnych poglądów filozoficznych, bo one są tutaj wymieniane, one są tutaj nadmienione w tej sutrze, ale w większości ich teksty już nie przetrwały do dnia dzisiejszego. Brahmajala Sutanta. Brahmajala. Ten tekst się nazywa Brahmajala Sutanta. I jest to jedna z sutr w sekcji długich dyskursów Digha Nikaya, odnalezionych zarówno w południowych, jak i północnych tradycjach buddyjskich, przetrwała ona zarówno w południowych i północnych tradycjach buddyjskich. I jest to dość wiarygodne źródło wiedzy. Więc ta sutra nie przetrwała w języku tybetańskim, ale przetrwała w innych tradycjach. Mówi się, że ta sutra należała do Kandziuru, była w Kandziurze, ale z jakiegoś powodu nie przetrwała. Na pewno przetrwała w języku Pali i na pewno przetrwała w języku chińskim. Więc ta sutra stanowi znajduje się w sekcji długich dyskursów, długich rozmów. Jest taka sekcja w Kandziurze. Więc w zasadzie nie ma lepszego źródła dotyczącego 62 błędnych poglądów, czy też niebuddyjskich poglądów. Ta sutra w związku z tym jest bardzo ważnym źródłem informacji. Przeczytałem ją i zbadałem dość dobrze. Wygląda na to, że w języku tybetańskim również istnieje sutra o takim tytule. Ciężko ale ciężko mi powiedzieć, czy to jest dokładnie ta sutra, o której my tu mówimy. Nie byłem w stanie ich porównać. Czasami jakaś sutra po prostu była wrzucona tak do jakiejś tam dziwnej sekcji, troszkę bezmyślnie i tak się właśnie dzieje.
mamy tam przecież sutry Hinayany, sutry Mahayany, sutry, więc i, i wygląda na to, że ta sutra być może jest dostępna w języku tybetańskim, tylko po prostu nigdy nie zainteresowaliśmy się nią, nigdy nie. Ja sam też nie byłem w stanie jakby porównać jej w języku, jakby tej tybetańskiej wersji z chińską. Tak czy inaczej wygląda na to, że sutra ta przetrwała w wielu różnych tradycjach i jest dość dobrym źródłem wiedzy na temat niebuddyjskich poglądów istniejących za czasów Buddy. Chciałbym teraz przedstawić te 62 poglądy, tak pokrótce. Można podzielić je na 18 poglądów dotyczących początku świata i 44 poglądy dotyczące końca świata. Zaczniemy od tych 18 poglądów dotyczących początku świata. 다 당보되는 응기 타다 따와저게 나로래야. Więc pierwszą część to jest to są 4, więc pierwszą część tych 18 poglądów na temat początku stanowią 4 błędne poglądy dotyczące 4 eternalistyczne poglądy. Na przykład byli ludzie, którzy praktykowali siamatę, którzy medytowali na różne dhyany i osiągnęli pewną zdolność jasnowidzenia, która pozwoliła im spojrzeć do początków naszego eonu, kiedy Więc oni byli w stanie zobaczyć, jak istoty przechodziły z jednego życia do drugiego. I że to jest to jest takie kontynuum jakiejś jaźni, które następuje jakby bez przerwy po sobie, z życia na życie. Więc ci ludzie z taką zdolnością jasnowidzenia byli w stanie widzieć przeszłe żywoty istot, różnych ludzi i innych istot. I stąd jakby wysnuli wniosek, że istoty są wieczne. Że istoty tak naprawdę nigdy nie zanikają, nigdy nie przestają istnieć. Więc są wieczne, będą zawsze. Dlaczego mówimy o 4 eternalistycznych poglądach? Dlatego, że niektórzy, ta różnica polegała tylko na długości jakby eonów, które żyją, istoty, które istnieją, istoty na przykład 4 eony albo 10 eonów i tak dalej. Drugi rodzaj poglądów to są 4 poglądy związane z jakimś wiecznym Bogiem, czyli to są
Na przykład ludzie również o jakimś zdolności jasnowidzenia, jakby widzieli, że w którymś momencie żyli w obecności wielkiego Brahmy. I że ten wielki Brahma nigdy nie umiera, więc ci ludzie zaczęli myśleć, ten Bóg nigdy nie umiera, on jest wieczny, on jest mm, i on stworzył wszystko, gdyż wszystko jest jego emanacją, wszystko jest jego i te emanacje są zmienne, natomiast on jest wieczny i niezmienny. Więc ci ludzie jakby widzieli siebie, czy też inne istoty, kiedy oni przebywali w orszaku Brahmy. I stąd taki pogląd się wytworzył. Więc te poglądy jakby zakładają, że niektóre istoty, tacy właśnie jak tacy wielcy bogowie, są niezmienne i wieczne. Teraz są następną grupą, stanowią 4 poglądy tego, co jest ostateczne i nieostateczne, albo trwałe i nietrwałe. Więc ci mędrcy dzięki swojej zdolności jasnowidzenia widzieli destrukcję świata. I więc oni jakby widzieli destrukcję i pojawienie się i wyłonienie się jakby świata. W związku z tym zakładali, że to powstanie to jest wieczne, że jest jakimś, że ono jest początkiem. I w związku z tym jest początkiem i że będzie trwało wiecznie. I że świat będzie trwał wiecznie. Oni jakby niestety nie byli w stanie widzieć jakby ponad tym, poza tym, jakby ich pogląd był zawężony do tego powstania i do tego powstania świata. Widzieli, że ludzie powstał i że w związku z tym nigdy nie będzie miał końca, że nigdy nie zaniknie. Czy jest jakiś koniec na dole lub w górze? Musieli stwierdzić, że nie ma. Nie ma końca światu w dole, nie ma końca światu w górze. Więc kiedy widzieli piekła, przepraszam, nie, że nie ma końca, tylko że jest koniec u góry i na dole, przepraszam bardzo. I na przykład byli w stanie spojrzeć w dół i widzieli piekła i myśleli, że to jest koniec, że świat kończy się na tych piekłach. Podobnie jak patrzyli w górę i widzieli światy bogów i uznawali, że to jest, na tym kończy się świat kończy się na światach bogów. Teraz 4. grupą poglądów były poglądy ludzi, którzy nie chcieli porzucić wiary w bogów, jakby i czczenia bogów. Więc kiedykolwiek się ich zapytano, skąd bierze się dobro, skąd bierze się zło i tak dalej, oni tylko odpowiadali, nigdy nie opuszczę bogów. Niektórzy mówili, że nie mają doświadczenia, inni mieli na przykład bardzo dużo dumy w sobie, więc nie chcieli odpowiedzieć na te pytania jakby wprost, nie chcieli właściwie odpowiadać na takie pytania, bo mówili tylko, że najważniejsze to zaufać Bogom, najważniejsze, nigdy nie porzucę wiary w bogów i tak dalej, i tak dalej, nie, i tak dalej.
Następną grupą poglądów to jest 양 jakby 치료되는 negowanie przyczyny, 다 치료가 양 될래야 유매바 마와들 니 czyli negowanie 양 tego, 세다 że 가서 wcześniejsze 마와 przyczyny 이게 버르지 wywołują 이 późniejsze rezultaty. 삼대는 유매바 마와 사다 가라사나 Czyli ciało i umysł pojawiają się po prostu przypadkiem. Wszystko pojawia się przypadkiem w taki chaotyczny sposób. Oni jakby nie dostrzegali tego poprzedzającego coś, poprzedzającej przyczyny. Więc wszystko, w związku z tym uznawali, że wszystko pojawia się spontanicznie. Więc ci ludzie jakby negowali pojęcie przyczyny. Teraz 44 poglądy dotyczące końca, końca świata. Jakby wówczas to były jakby główne pytania, główne rozmyślania jakby filozofów na temat początku i końca świata. Więc 44 poglądy dotyczące końca można podzielić też na kilka grup. Więc niektórzy ludzie mówili, więc pierwsza grupa w ogóle należy to byli ci filozofowie, którzy mieli w ogóle jakieś poglądy na temat przyszłości, ostatecznej przyszłości. Niektórzy mówili, że będę miał ciało, niektórzy mówili, że nie będę miał ciało, że byli ci tacy, którzy mówili, że będzie miał umysł, ale nie będzie miał ciała, albo niektórzy inni mówili, że będę miał ciało, ale nie będę miał umysłu i tak dalej. Więc w ten sposób było bardzo wiele różnych poglądów na ten temat. Niektórzy mówili, że nie będzie ani ciała, ani umysłu, niektórzy mówią, że będą oba. Niektórzy mówili, że będziemy doświadczać przyjemności cierpienia, albo że będziemy odczuwać obu, albo że żadnego, że będzie kontynuum jaźni, albo że nie będzie kontynuum jaźni i tak dalej, i tak dalej. Więc w ten sposób było jakby 16 różnych poglądów na temat tego, co się z nami stanie w przyszłości. Czy nasza świadomość będzie kontynuowana i jak będzie kontynuowana. Więc to były tego rodzaju poglądy. Więc niektórzy mówili, że będziemy mieli umysł, ale nie będziemy mieli ciała, albo że będziemy mieli ciało, ale nie będziemy mieli umysłu. Czyli albo będzie kontynuum jaźni, albo nie będzie i tak dalej. Inna grupa filozofów mówiła, że nie ma żadnego pojęcia na temat przyszłości, że oni nie wiedzą i nie ma sposobu, aby się dowiedzieć, czy będziemy mieli ciało albo umysł. Kolejna grupa mówiła o tym, że zarówno ludzie, jak i inne istoty, bogowie i inne istoty, kiedy umrzemy, to będzie pustka, to po prostu przestajemy istnieć. Czyli oni jakby nie wierzyli w reinkarnację, nie wierzyli w kolejne życie. Kolejna grupa zaś mówiła, że wszyscy zostają wyzwoleni w tym lub na końcu naszego życia.
ene da na something thangbo thomna jodo go desengejik tene something niwa thomna jodo go desengejik tene ya zin da kada Więc byli tacy, którzy uważali, że osiągniemy wyzwolenie poprzez medytację na diany, pierwszą, drugą, trzecią, czwartą dianę, a byli też tacy, którzy uważali, że wyzwolenie można osiągnąć poprzez nieustanne kontynuowanie przyjemności, poprzez wyzwalanie się od różnych restrykcji i ograniczeń. Więc to były te 64 różne niebuddyjskie poglądy, które istniały wówczas. Niektórzy filozofowie odpowiadali na te tematy, inni nie. Niektórych można nazwać nihilistami, niektórych odwrotnie. Niektórzy wierzyli w wyzwolenie, że nastąpi na pewno, niektórzy w to nie wierzyli i tak dalej. 다 되네. 땀바디루 거지 슈아이. 알바. Teraz chciałbym przedstawić 6 nauczycieli, czy też 6 wielkich logików, którzy żyli za czasów Buddy. Mówi się w naszych tekstach o tym, że być może znacie ich imiona, bo mówi się o nich w tekstach buddyjskich. Mówi się o tych 6 nauczycielach niebuddyjskich. Kiedy na przykład recytujemy pochwały dla Buddy, dla 12 czynów i tak dalej, to wspomina się o tych 6 nauczycielach. Można powiedzieć, że to byli że to było 6 niebuddyjskich guru, którzy zgromadzili się ze swoimi uczniami i żyli w okolicach Rajagrihy. Więc oni mieszkali w tej samej okolicy i przyciągali różnych uczniów. To były takie małe teraz w Himalajach mamy to jest tak jak w Himalajach mamy klasztory i od czasu do czasu ktoś wychodzi z tego klasztoru w poszukiwaniu mnichów. Więc tak było wówczas również w Indiach. Oni odwiedzali pałac króla Ajatashatru i rozmawiali ze sobą albo z nim na różne filozoficzne tematy. W ten sposób powstały długie dyskursy w północnej tradycji sut nazywane Samanapala Sutta. Więc te sutry, można powiedzieć, że to były sutry mówiące o rezultatach duchowej ścieżki. Ta sutra mówi o dialogach, o rozmowach pomiędzy królem Ajatashatru a właśnie tym 6 nauczycielami. Więc te sutry nie wspominają guru dżinizmu, nie wspominają o Jaini Grantha Jatiputrze, tylko właśnie o tych 6 filozofach, 6 nauczycielach. Bardzo trudno znaleźć informacje na ich temat.
W zasadzie głównym źródłem są właśnie sutry buddyjskie. Właśnie ta sutra rezultatów duchowej ścieżki. Na przykład mamy różne teksty Vinayi, które wspominają o tych 6 nauczycielach, ale to były teksty, które powstały dużo później. One nie powstały za czasów Buddy, czy też nie tuż po odejściu Buddy. Więc ta sutra jest jakby głównym źródłem informacji dla nas. Więc kiedy mówimy, jeżeli powiemy, że badacze, jakby współcześni badacze, jakby historycy, jakby chcą wiedzieć zawsze, kiedy teksty, które wspominają takie czy inne informacje, kiedy one zostały napisane, kiedy zostały spisane, kiedy zostały przetłumaczone i tak dalej. Więc w ten sposób jakby badają autentyczność danych informacji, autentyczność danych, jakby wartość historyczną, jaką mają dane teksty. I czasami w związku z tym nasze sutry nie mogą być przedstawiane, nie są traktowane jako wartościowe teksty historyczne. Dla nas one są wartościowe, gdyż uważamy, że są to słowa Buddy. Niemniej ta sutra rezultatów duchowej ścieżki jest uznawana za tekst, wartościowy tekst historyczny i ona właśnie omawia tych 6, jakby opisuje tych 6 niebuddyjskich nauczycieli. Ta sutra jest również ważna dla buddyjskiej tradycji. Ona przetrwała w języku chińskim, przetrwała w języku palim, w tradycji północnej, południowej. Pierwszym z nich był Purana Kashyapa. On mówił o tym, że zabijanie, kradzież, niewłaściwe działania seksualne, kłamstwa i tak dalej są przyczyną cierpienia. 다바 폐기를 지켜보시나. Jest jakiś problem z prezentacją? Ale z drugiej strony ten nauczyciel przepraszam, on mówił, że tego rodzaju działania nie sprowadzają żadnego cierpienia. Podobnie pomaganie innym, praktykowanie szczodrości też nie przynosi dobrych rezultatów. Więc w gruncie rzeczy on jakby twierdził, że nie ma przyszłości, nie ma przeszłości, nie ma przyszłości, nie ma przyczyny i skutku, nie ma arhatów. Było to takie ekstremalnie nihilistyczne spojrzenie. Kolejnym nauczycielem był Makali Goshala, który miał poglądy sceptyczne, był po prostu sceptykiem. Najprawdopodobniej nie ma dobra ani zła, nie ma rezultatów dobrych czy złych działań, nie ma przyszłych odrodzeń, nie ma rodziców, nie ma bogów, nie ma ludzi.
Wszystko jest jedną wielką niewiadomą. Wszystko to powstaje za sprawą naszej ignorancji, ale poza tym nie ma nic. Kolejnym nauczycielem był Pakuda, aha, nie. Ajita Kesha Kambala. Przepraszam. Niektórzy robią screenshoty tej prezentacji, więc proszę, żebyście robili screenshoty tej prezentacji już poprawionej. Więc ten Ajita Kesha Kambala, on twierdził, że kiedy umrzemy, kiedy ludzie umierają, to 4 elementy rozpuszczają się, 4 żywioły się rozpuszczają i znikają. Więc bez względu na to, kim jesteś, na pewno umrzesz i mądrzy, i głupi wszyscy umrą i to będzie koniec. To będzie, nie ma żadnych kolejnych żywotów. Kolejnym nauczycielem był Pakuda Kachayana. Tutaj też jest błąd w prezentacji. Pakuda Kachayana mówił, że nie ma żadnych mocy, nie ma sensu praktykować jakiejkolwiek duchowej ścieżki. Nie ma żadnych metod, które mogłyby nas do czegokolwiek doprowadzić. Nie ma sposobów oczyszczania, nie ma sposobów gromadzenia zasługi, więc istoty praktycznie nie mają możliwości, nie mają sposobu, aby osiągnąć wyzwolenie. On twierdził, że wszystkie nasze zaciemnienia pojawiają się bez przyczyny, w związku z tym nie można ich usunąć, bo nie można usunąć tej przyczyny. Skoro nie ma przyczyny, to nie można jej usunąć, w związku z tym nie ma sposobu, aby się pozbyć zaciemnień. Kolejnym nauczycielem był Sanjaya Belatthiputta. On miał takie bardzo pokrętne poglądy, że nie ma żadnych rezultatów duchowej praktyki i nie można powiedzieć, czy one istnieją, czy nie istnieją i tak dalej. Następnym nauczycielem był Nirganta Jnatiputra, który twierdził, że ja jestem praġņą, jaźń jest praġņą, w związku z tym wiem wszystko. Kiedy chodzę, kiedy odpoczywam, kiedy leżę, kiedy siedzę, cały czas spoczywam w medytacji. Praġņa jest zawsze ze mną. On tak mówił, ale ta sutra jakby nie wyjaśnia, jak było naprawdę i jakie on naprawdę miał poglądy i co tak naprawdę i co w związku z tym widział. Kiedy porównamy teksty z Mula Sarvastivady, z tekstów Vinay i z tej sutry, to nie ma, to trudno,
To rezultaty jakby tego porównania i tego badania jakby są trochę rozczarowujące, bo nie możemy jakby nigdzie znaleźć, jakie poglądy w rezultacie miał ten nauczyciel. Jest tylko cytat z tego, co mówił. 음, 다 무디 땜바 디주 되긴 뉴주이 되다. 아는 공도 시에베기 다 땅의 주주정이 있으려나 라도 따와 주주정이 뭐 디주 버루리아 핀주 시두르 직체르와 디간래야 단도 Kiedy zaczniemy porównywać te 64 poglądy ze sobą, a również z dżinizmem, kiedy porównamy to wszystko, to, to, to pojawia się nowe zrozumienie. Wygląda na to, że te Śrawakowie w owym czasie więc, więc w ten sposób jakby pojawiła się, widzimy dlaczego pojawiła się taka dość upowszechniona wówczas szkoła Czerwaka, która była właśnie taka nihilistyczna, negowała praktycznie wszystko. I dlaczego pojawiła się religia dżinizmu, czy też dżainizmu, czyli religia stworzona przez Nirgante Jatiputrę, który jego poglądy dżinizmu też pojawiają, jakby zostały przedstawione w wielu sutrach. I to byli. I w zasadzie Nigranta Jatiputra wygląda na to, że on jakby stworzył ten ostatni, tak, nauczyciel, później stworzył religię dżinizmu i i w zasadzie tylko on i tylko jego wpływ i jego naśladowcy jakby przetrwali, jakby wszyscy inni poglądy innych nauczycieli nie przetrwały i zanikły, ich nauki zanikły, natomiast tylko dżinizm jakby przetrwał. Więc teraz zrobimy przerwę, 30 minut przerwy i będziemy mówić o tym dalej. 다 되라야. 다디 겁리야. 파지 지 그때 떠주 답에 좀 겁디 겁도와 러질이야. 아네. 다 양편 봤어. 다들 내게 Podczas tego okresu rozwoju filozofii rozwinął się również taki ruch antyreligijny, czy też ruch takich ekstremalnie złych poglądów. I ten ruch był, czy też ta antyreligia była nazywana Czarwaka. Ciężko powiedzieć, jak ona się rozwinęła, jak ona powstała. Badacze nie zgadzają się co do tego, jak ona powstała, mają różne poglądy na ten temat. Ciężko też powiedzieć, czy Czarwaka pojawiła się przed buddyzmem, czy po buddyzmie. Nie ma żadnego tekstu, który by w taki jednoznaczny sposób określił okres, w którym ten ruch powstał.
Więc taki więc najprawdopodobniej ten ruch powstał, kiedy właśnie buddyzm zaczął się rozwijać, zaczął się rozprzestrzeniać w północnych Indiach. I to był taki ruch, który bardzo mocno sprzeciwiał się buddyzmowi. Teksty buddyjskie mówią, że jego założycielem był mędrzec ja nie wiem jaki budżet. Natomiast inni mówią, że to był guru bogów, Deva Guru. Więc wygląda na to, że on się udał do świata Asurów, czy też półbogów i nauczał ich złych poglądów. Przekazywał im złe poglądy, namawiając ich, praktycznie do rozpusty, do takiego ciągłego otaczania się przyjemnościami, ciągłego korzystania z życia i przyjemności. Niektórzy mówią, że ten guru nazywał się Braspati, czy też Deva Guru, Guru Deva. Tak czy inaczej ma on, tak czy inaczej to imię Deva Guru jest bardzo znane imię, które więc on był taki ekstremalnie materialistyczny. Więc ci ludzie jakby patrzyli tylko na to życie, nie zajmowali się przyszłymi życiami, nie wierzyli w przyszłe życie, wobec czego jakby uważali, że należy korzystać z tego życia tak bardzo, jak tylko się da. W chińskiej tradycji więc w sanskrycie nazywano to szkołą Lokayati. Po tybetańsku Jengpenpa. Chodzi o to, że to była ścieżka, która poszła największe to było najbardziej ekstremalny pogląd, najbardziej odległy od prawdy. Niektórzy uważali, że ta szkoła Charvaka pojawiła się w wyniku właśnie medytacji na dhyany, jak poprzednia, a niektórzy uważają, że tylko za sprawą takiej błędnej logiki. Więc ci ludzie tak pokrótce nie wierzyli, że jest przyszłe życie, że nie wierzyli w wyzwolenie, że świat powstał pod wpływem po prostu przypadku. Więc niektórzy uczeni jakby niektórzy uczeni jakby podają różne teksty, które jakby są takimi jakby rdzennymi tekstami tej szkoły. Nie mamy jakby pełnej listy tych tekstów, więc nie można wskazać jakiejś jednego rdzennego jakby tekstu. Są tylko fragmenty takich czy innych pism.
Na przykład po tybetańsku mamy komentarz, e, jeden z komentarzy buddyjskich, który mówi o Devaguru i jakby przytacza wiele poglądów tego nauczyciela. Podobnie również w Madhyamace, w komentarzach w Madhyamaki pojawiają się jakby cytaty z tego nauczyciela, jakby istnieje również kilka takich tekstów w sanskrycie. Tak czy inaczej, wszystko jedno, czy byli to buddyści, czy to byli niebuddyści, wszyscy uważali, że to jest najgorszy pogląd, jaki można przyjąć w życiu. Nie tylko buddyści, ale również hinduiści, dżiniści, wszyscy uważali, że to jest najgorszy z poglądów. Więc kiedy mówiliśmy o tym zbiorze różnych szkół wczoraj, o takim zbiorze, o tym uczonym, który zebrał te wszystkie szkoły i on też jakby przytacza, że to jest najbardziej niewłaściwy pogląd. Niektórzy nawet mówią, że to nie była szkoła filozoficzna, że to po prostu byli hedoniści najzwyczajniej w świecie. Materialiści i hedoniści, a nie filozofowie. Być może, że wszystkie szkoły takie materialistyczne właśnie nazywane były nazwą Charvaka. Założenia tego poglądu są takie, że nie ma oni jakby uważali, że wszystko polega na percepcji, że wszystko opiera się tylko na naszej percepcji, nie ma nic innego. Że świat powstał właśnie na podstawie przypadku, nie było żadnej siły, która świat stworzyła. Jest to pogląd taki jakby jest taka kompilacja różnych sceptycznych poglądów i różnych negacji. I który stworzył taki najbardziej ekstremalnie zły pogląd. Więc to jest najbardziej ekstremalny z ekstremalnych poglądów. Istnieje taka pieśń Czarwaków, w których mówi się, że nie ma, w której mówi się, że nie ma bogów, nie ma wyzwolenia, nie ma natury. Wiele różnych poglądów pojawiło się w owym czasie z różnych szkół. Więc Czarwakowie jakby nie oglądali się na te różne poglądy, jakby nie brali ich w ogóle pod uwagę. Więc to było tak, jak można było się wyobrazić, że w jakimś takim zamożnym kraju ludzie po prostu wymyślali cokolwiek im przyjdzie do głowy i debatowali na te tematy i tak dalej, nie mieli nic innego do roboty. I pojawiało się w ten sposób bardzo wiele różnych filozofii i poglądów, ten był najgorszy. Większość ludzi na świecie
tak naprawdę, że tak powiem, wygląda na to, że podziela właśnie te poglądy, tak w gruncie rzeczy. Jak teraz patrzymy na świat i teraz patrzymy na społeczeństwa, narody różne na świecie i w gruncie rzeczy trzeba powiedzieć, że większość ludzi dokładnie tak żyje i dokładnie podziela te poglądy. Więc w gruncie rzeczy nie nastąpiło żaden postęp w naszym myśleniu, że nie nastąpiła żadna ewolucja myślenia, ale degradacja myślenia w gruncie rzeczy. Czyli poglądy, które były wtedy w Indiach absolutnie odrzucane, teraz są powszechne. Więc co ta pieśń mówi? Posłuchajcie sami. Że nie ma żadnego wyzwolenia, nie ma żadnych bogów, ale też nie ma wyzwolenia, nie ma ostatecznej natury, nie ma innych żywotów, nie ma rytuałów, nie ma karmy, nie ma przyczyny i skutku, nie ma innych światów. Nie ma nieba, nie ma piekła, nie ma sensu, nie ma jakby wykonywanie różnych rytuałów, czy też wyznawanie błędów i tak dalej, nie ma żadnego sensu. 왜 고수기 가서 둑습지인 게 내가 마음 제대요. 나 이내 고수 갈라서 돈루드 도스파. Oni mówią, że przecież ofiarowanie zwierząt, mówi się, że ofiarowanie zwierząt sprawi, że te zwierzęta odrodzą się jako bogowie. Więc jeżeli tak jest w rzeczywistości, to dlaczego nie zabijemy naszych rodziców i nie włożymy ich do ognia, skoro to sprawi, że oni się odrodzą w świecie bogów? Przecież tak powinniśmy mówić, powinniśmy tak zrobić. Albo na przykład mówi się, że ofiarowywanie bogom, czy też naszym przodkom pożywienia, wrzucanie jej do ognia sprawi, że zaspokoimy głód tych przodków. Przecież to jest jakiś jak to może być prawdziwe? Gdyby to było prawdziwe, to podczas podróży wystarczyłoby, gdyby nasza rodzina wrzucała nam pożywienie do ognia i nie bylibyśmy głodni. Nie musielibyśmy nosić żadnego prowiantu ze sobą nigdy. Prawda? Więc to wszystko jakby nie ma sensu. To są tylko uprzedzenia, to jest tylko ślepa wiara. Podobnie. Wszyscy wykonują różne rytuały, ofiarowując pożywienie bogom, ale przecież to jest tak jakby mówić, że osoba, która mieszka na dole na parterze, wrzuci coś do ognia, to ta osoba, która mieszka na najwyższym piętrze, będzie mogła to pożywienie wrzucone do ognia spożyć. Przecież to jest bzdura. Podobnie dzisiaj mówią takie poglądy są na temat koronawirusa, że teraz podczas pandemii ludzie robili takie windy i przesyłali pożywienie ludziom na górze, na najwyższych piętrach, nie? Był taki system prawdopodobnie gdzieś, więc to by wyglądało tak właśnie, że wrzucanie pożywienia do ognia to jest przesyłanie pożywienia gdzieś tam do jakichś istot, które mieszkają ponad nami.
Podobnie oni nie wierzyli w to, że istnieją kolejne żywoty. Najlepiej korzystać z tego życia i cieszyć się, jak się da, z tego, co się ma. Najlepiej pożyczyć pieniądze od kogoś, wydać je wszystkie na najlepsze przyjemności, na najlepsze pożywienie. Kto odbierze nam ten dług, jak już będziemy martwi? Przecież nie będziemy musieli go nigdy zwrócić. Podobnie ponieważ oni nie wierzyli, że istnieje przyszłe życie. Przecież to niemożliwe, żeby istniało jakieś przyszłe życie. Jeżeli świadomość mogłaby się przenieść do jakiegoś innego świata, to dlaczego nie wróci na przykład, żeby pomóc rodzinie i zabrać ich ze sobą? Dlaczego nie wróci, żeby spotkać się z przyjaciółmi, z rodziną? Przecież gdyby żyła nadal, gdyby istniała nadal, to odwiedzałaby nas taka istota. Więc ci ludzie uważali, że po prostu Bramini, to wszystko służy zachłanności Braminów. Po co dawać im na to wszystko pieniądze? Autorzy tych Wed są zaś bardzo złymi ludźmi i duchami. To są po prostu aktorzy, to są jacyś kuglarze. Każą nam recytować mantry i sutry. To wszystkie jest bez sensu, bezzasadne. Nie ma powodu, aby to wszystko robić, co oni nam każą. Najlepiej robić to, co sprawia nam przyjemność. Więc w gruncie rzeczy, jak spojrzymy na to wszystko, to większość ludzi żyje dzisiaj właśnie w ten sposób. Dopóki potem pożyczają pieniądze, kupują samochody, domy, różne motocykle, po prostu korzystają z życia. Przecież nie będzie przyszłego życia. Najlepiej coś ukraść i korzystać z życia już teraz. Wielu ludzi tak myśli, prawda? Więc te poglądy czarwaków, czy też ciarwaków, w Indiach w owym czasie uważane było za bardzo ekstremalne, ale dzisiaj przez wielu jest uważane za obowiązujące. Najprawdopodobniej tego rodzaju poglądy istniały w Indiach od wieków. Na przykład w Mahabharacie mówi się o demonie, który wstąpił w jednego Bramina i udał się na spotkanie z królem Yudhishthirą. Jakby wygrał jakąś bitwę z nimi, otrzymał to, co chciał i wrócił. I ten Brahmin jakby przekazał ludziom poglądy, które bardzo, bardzo złe poglądy, bardzo błędne poglądy. Więc wygląda na to, wtedy istniało takie prawo, że Bramini, którzy zboczyli ze ścieżki, zostawali skazani na śmierć i on też został skazany na śmierć. Ciężko, oczywiście to wygląda jak legenda, jak jakaś historia, ale kto wie, ale to jakby świadczy o tym, że ludzie, którzy nie wierzyli w bogów, tacy właśnie hedoniści, istnieli w starożytnych Indiach bardzo długo. Więc to było jakby opis tego poglądu czarwaków.
Teraz chciałbym przejść do religii, do dżinizmu, czy też dżainizmu, bo widziałam, że tak też można po polsku określać. Więc znowu badacze jakby nie zgadzają się co do tego, kiedy ta religia powstała, ale wiemy, że dżinizm, niektórzy uważają, że dżinizm i buddyzm są takie same. Wielu badaczy się zgadza co do tego, że one jakby powstały i rozwijały się w tym samym czasie, historycznie w tym samym czasie. Niektórzy zaś uważają, że dżinizm jakby powstał z buddyzmu, jest takim odłamem buddyzmu. Więc to jest tak, oni uważają, że najpierw pojawił się buddyzm, a z niego wyłonił się dżinizm. Są różne poglądy na ten temat, na temat pochodzenia tej religii. Więc kto założył tą religię, to był też badacze nie zgadzają się co do tego. Niektórzy mówią, że to był ten Nigranta Dżniani-Putra, ten jeden z tych 6 nauczycieli, niebuddyjskich nauczycieli, opisywany w pismach buddyjskich. Niektórzy zaś mówią, ale i tak opisują to teksty buddyjskie, natomiast dżinizm sam w sobie mówi, że to nie był ten nauczyciel, tylko wskazuje na nauczyciela Vardhamana Mahavira. Więc dżinizm sam uważa, że ta religia została założona przez Mahavirę. To tak wygląda jakby jego tanka, jego rysunek tego nauczyciela. Bardzo podobnie do Buddy, prawda? Niektórzy często mylą się, mylnie jakby te różne obrazy, czy też posągi przedstawiające tego nauczyciela mylą z posągami i malunkami Buddy. Czasami trudno je odróżnić. Więc ten Vardhamana Mahavira, jego życie jest bardzo podobne do życia Buddy. Kiedy miał 29 lat, wyruszył w drogę, porzucił swój dom i zaczął praktykować ścieżkę duchową. Spędził w ten sposób 12 lat i w ten sposób stał się zwycięzcą. Potem przez 30 lat jakby zbierał wokół siebie uczniów i nauczał swojej darmy i w ten sposób powstała religia Jain, czy też więc to słowo Jain w sanskrycie znaczy zwycięzca. Więc w ten sposób jakby zwycięstwo nad splamieniami jest ten, który zwyciężył nad splamieniami, jest zwycięzcą, dlatego stąd powstała ta nazwa. Z drugiej strony pewien odłam tej religii jakby uważał, że zwycięstwo nad splamieniami sprawia, że może powinniśmy chodzić nadzy i oni chodzą nadzy, więc niektórzy nazywają ich religią nagich ludzi. Więc wygląda na to, że ten buddyzm zaś twierdzi, że to był Nirgatanta Dżaniputra, który właśnie nauczał Vaishali, był to jeden z tych 6 nauczycieli i później jego religia właśnie była, to był dżinizm.
Potem on zmarł w Pawapuri, a jego uczniowie rozbili się na dwie części, jakby nastąpił konflikt pomiędzy nimi. I to opisuje Pasadika Sutra. Buddyjska Pasadika Sutra właśnie opisuje tą historię tego nauczyciela. Więc wygląda na to, że wszystko jedno, który to był nauczyciel, kiedy po jego odejściu uczniowie, jakby jego naśladowcy rozbili się na dwie jakby sekty, na dwie grupy. Więc z pewnością nastąpiło to 200 lat po odejściu tego nauczyciela, a być może wcześniej. Podczas panowania króla Chandragupty była wielka zaraza w Magadzie. Wówczas ci uczniowie i wtedy był taki jakby lider tych dżinistów, Badra Bahu, który wyprowadził jakby swoich uczniów do Karnataki. Więc jakby przenieśli się oni na południe Indii. Tam zaś pozostała grupa pozostała w Magadzie i tam praktykowała ascetyzm. Potem, gdy jakby ta zaraza minęła, ci dżiniści, którzy udali się do Karnataki, wrócili do Magady, ale wyglądali już inaczej. Mieli inne ubrania na sobie, mieli nieco inne poglądy i w ten sposób cała grupa jakby się rozdwoiła. Więc oni wyglądali inaczej, nosili inne ubrania, a ta sekta z Magady nosiła białe ubrania, zaś ta grupa z Karnataki uważała, że nie powinniśmy nosić żadnych ubrań. Więc różnica polegała głównie na tym, czy powinniśmy nosić ubrania, czy nie powinniśmy nosić. Więc ci w białych szatach nazywali siebie Swetambara, zaś ci, którzy uważali, że powinniśmy chodzić nago, nazywali siebie Digambara. Poza tym Digambarowie też mówili, że nauczyciel Nigranta nie miał żony, natomiast Swetambarowie uważali, że nauczyciel miał żonę i miał córkę. Więc to była kolejna różnica pomiędzy nimi. Podobnie Swetambara uważali też, że kobiety mogą osiągnąć wyzwolenie, natomiast Digambarowie uważali, że nie mogą. Więc to były jakby takie główne różnice pomiędzy tym i ich założeniami. I tak czy inaczej powstały te dwie frakcje, dwie sekty dżinistów w ten sposób. Obie te sekty opierały się o jeden rdzenny tekst, do którego składało się 50 domów. I jakby dwie lub trzy różne wersje, jakby edycje tych tekstów znamy. One są napisane w połowie w sanskrycie, a połowie w takich mówionych dialektach.
Dżinizm zaakceptował wiele różnych idei z buddyzmu. Jakby zaadoptował je do swojej religii. Tak to przynajmniej wygląda. Więc wygląda na to, że te pisma dżinistyczne i czas, w której powstały, kiedy jakby to był jakiś V wiek naszej ery, więc wtedy jakby zebrano te wszystkie ich teksty i w tym czasie buddyzm rozkwitał w Indiach, prawda? Więc, więc i dlatego myślę, że wiele poglądów, wiele pozycji jakby filozoficznych, wiele idei filozoficznych buddyjskich było bardzo popularnych w Indiach i oni je zaadoptowali jakby do swojej filozofii. Więc dlatego być może później wielu uczonych uważało, że to była że to był taki odłam buddyzmu, że pisma i dżinistyczne i buddyjskie są bardzo podobne. Wiele pism dżinizmu nie przetrwało do dnia dzisiejszego, zostało zniszczone. I w gruncie rzeczy, ponieważ zebrano te teksty dużo później, mniej więcej 10 wieków po tym, jak odszedł ich nauczyciel, ciężko powiedzieć, ile z tych nauk, które przetrwało w tych pismach, to były oryginalne nauki założyciela tej religii. A ile zostało jakby stworzonych, dopisanych później. Plus jakby doszło do tego rozłamu na te dwie sekty i w związku z tym istnieje dużo różnic pomiędzy nimi i oczywiście bardzo dużo różnic pomiędzy dżinizmem a buddyzmem również istnieje. W pewnym sensie dżinizm również nie akceptował Wed, tak samo jak buddyzm. Był taką religią niewedyjską, hinduistyczną, wobec czego pod tym względem był podobny do buddyzmu. Podobnie dżinizm nie uznaje żadnego Boga Stworzyciela, podobnie jak w buddyzmie. Oczywiście mówienie, że nie ma Boga Stworzyciela, to nie znaczy, że mówimy, że nie ma żadnych bogów, prawda? Ale tak czy inaczej istnieje też bardzo wiele różnic pomiędzy dżinizmem i buddyzmem. Buddyzm praktycznie nie ma zbyt wiele związków z brahminizmem. To jest jakby zupełnie osobna, niezależna religia. Zaś dżinizm zaadoptował również wiele idei z buddyzmu, ale też wiele idei z filozofii hinduistycznej, z tej szkoły Samkhya, o której mówiliśmy wczoraj. Oni uważają też, że praktyka ascezy jest bardzo ważna, że świat składa się jakby z jaźni i z niejaźni i z natury i tak dalej, i tak dalej. Można powiedzieć, że dżinizm jest takim pomostem pomiędzy buddyzmem i hinduizmem w pewnym sensie. Jest taką religią, która je łączy, bo przyjęła nieco z tej religii i z tej religii.
Więc jest to taki link, jest to pewna pozycja filozoficzna, która łączy te dwie religie, hinduizm i buddyzm. Istnieje jakby pomiędzy nimi. Buddyzm również mówi o trzech klejnotach, ale kiedy oni mówią o trzech klejnotach, to nie jest Buddha, Dharma i Sangha. Oni mówią o pradżni, że to jest właściwa pradżnia, właściwa wiara i właściwe działanie. Właściwa pradżnia rozróżnia naturę od nienaturę, od tego, co jest, a czego nie ma. Co jest naturą, czy co nie jest naturą, co jest prawdziwe, co nie jest prawdziwe i tak dalej. Więc jest to takie zdolność rozróżniania. Właściwa wiara to jest całkowita wiara w nauczyciela. Bez żadnej wątpliwości i brak wątpliwości co do tego, co zapisano w pismach. Zaś właściwe działanie to jest całkowity brak agresji. To jest jakby w zasadzie to można by powiedzieć, że to jest jakby główne założenie całej tej religii. To jest najważniejsza rzecz w tej religii. Zwyczajni ludzie, dla zwyczajnych ludzi było to trudne do praktykowania. Mahatma Gandhi, który praktykował jakby brak agresji, tak? On jakby często jakby chwalił religię dżinijską, gdyż właśnie za to, że propagowała, że tak ściśle jakby przestrzegała tej zasady braku agresji. Kolejnymi zasadami jakby właściwego działania w dżinizmie było niekradzenie, mówienie prawdy, utrzymywanie celibatu i brak przywiązania do rzeczy materialnych. Więc oni przyjmowali często te pięć takich ślubowań, jakby odrzucali wszelkie przyjemności zmysłowe. Więc to było jakby 5 aspektów tego właściwego działania, właściwego zachowania w religii dżinijskiej. Więc omówiliśmy już Wedy, omówiliśmy wszystkie aspekty filozofii starożytnych Indii, które i wedyjskiej, i niewedyjskiej. Więc podczas kolejnych wykładów będziemy mówili o buddyzmie. Mamy na to 4 dni. Powiem, ile się da, ale nie będę się spieszył, żeby skończyć, aby na pewno. Więc jeżeli myślicie, że dojdziemy do tantr i do sekretnej mantry, to najprawdopodobniej tak się nie stanie. Postaram się, nie chcę myśleć tak, że musimy dojść do sekretnej mantry. Jeżeli nie dojdziemy do sekretnej mantry, to po prostu będziemy mówić o niej później. Więc podczas następnych nauk będziemy mówili o pojawieniu się Buddy. I tu już zaczyna się problem, bo w którym wieku pojawił się Buddha? Istnieje bardzo dużo różnych poglądów na ten temat. To jest największa komplikacja. Jeśli chodzi o indyjską historię, to nie ma żadnych dat. Oni w ogóle nie byli zainteresowani zapisywaniem jakichkolwiek dat i faktów i tak dalej. A Bhagavad Gita jest
jakimś takim połączeniem historii, fantazji, z myślenia i i sytuacji z prawdziwego życia, która ciężko rozróżnić prawdziwe jakby relacje z prawdziwych zdarzeń z mitami i legendami. Podobnie w starożytnych Indiach wszystko jakby mieli taki, wszyscy mieli taki styl opisywania, jakby wszystko było prawdziwe i żywe, żeby wywoływało jakieś emocje, żeby było ekscytujące i tak dalej. Więc największym problemem jakby w mówieniu o indyjskiej historii są daty. Kiedy coś się stało? To jest jak, można, jest tak jak, nie wiem, bicie się po głowie. Nie ma, bez względu na to, jak mocno będziemy bić się po głowie i tak nie stworzymy, nie odnajdziemy dat, które nie poznamy dat, w których coś się wydarzyło. Podobnie jest z narodzinami Buddy. Nie jesteśmy, nawet pomiędzy nami, Tybetańczykami, kiedy mówimy o datach Buddy, istnieje kilka dat narodziny Buddy, jakieś 7 lub 8 dat odejścia Buddy. Niektóre różnią się o setki lat, niektóre, niektóre różnią się co do tego, w którym to wieku w ogóle się zdarzyło. I ludzie, którzy wyrażają różne poglądy na ten temat, są szanowanymi uczonymi, więc nie można ich jakby ignorować. Więc to, to, to jest jakby pierwsza trudność, którą napotykamy. Więc Buddha to była jedna osoba, pojawił się raz, więc nie mógł się pojawić w 2, 3 różnych wiekach, różnych okresach czasu, prawda? Więc na tym kończymy dzisiaj. Więc dzisiaj są urodziny Sakya Tenzin Rinpoche. Ja sam otrzymałem wiele abiszek i przekazów od Sakya Tenzina. On odwiedził nas również podczas Kagyu Menlam, więc chciałbym skorzystać z okazji i powiedzieć o tym. Dlatego chciałbym, abyśmy wyrecytowali modlitwę o długie życie Sakya Tenzina dzisiaj. Kiedy będziemy go recytować, to powinniśmy wyobrażać sobie, że recytujemy ją, że dedykujemy ją długiemu życiu wszystkich lamów, wszystkich nauczycieli, a w szczególności właśnie Sakya Tenzina, który jest jednym z największych mistrzów i nauczycieli obecnie buddyjskich. I to jest bardzo specjalny lama, bo bardzo ważne jest, byłoby wspaniale, gdyby żył długo, gdyby jego aktywność kwitła, wówczas będzie kwitł również, rozwijał się buddyzm tybetański i będzie się rozwijała dharma. Więc to jest modlitwa o długie życie Sakya Tenzina Rinpoche. sa jian gong ge ze bie chang yan jian ti jian xue ge ge bo sa ge
Köyün gezen bedon bavesi orso gengamen düverçeli sanbi wangi gebo darse wa gawa le la gave zeba sina jave jiba de da ge yonso genba rabe genzen Penjuro sanbe zemro da ba düye doje changwa mizu Gege bado yome den yuru ji. Ya gerçi sunayda. Hmm. Böse jime zhongle beba ye nga wan guen ge dong re jime. Sa jin gong gen zebe zhang nian jin di jin ju ge ge bo sa gia. Chun ge zen ba do ba we ze hor so gen ge men du we zhe Sanbe wange ngebo darze wa gyawa le la gyawe zeba. Sina zhawe shiba deda ge yonzo genba zhabe genze. Benjuro sanbe zemro dasen ba duye doje jangwa mizu. Gege bado yome dengyuro ji. Böse jime zhongle beba ye nga wan genge dungyu jime. Sa jin gonggan zebe changye jin di jin shuge gebo sa gya. Köyün gezen bardo bevezi horso gengamen düve cili. Sambi wangi gebo darze gyava lela gyave zeba. Sina jave shiba de dagi yonso genba chabe genze. Benjuro zambi zemro dasun ba düge doji changwa mizu. Gege bando yame den gyuru ji.